Mnumzana ke igama ngubani? USidumo Pepe. Ye, Pepe, sesingena umnyaka lo wa-2023, lo nyaka kulama-elections, sesibone kwezindawo kuthiwa solobudlwangudlwangu. Ubona njani wena lo nyaka? Yabona ukuthi ama-political parties lawa ayiwo aza-contesta. Look, they should be contesting actually in a free and fair manner, kube le peace, because we don't want violence. We don't want to see abantu bechaywa like what we've just seen kusenzakala eMrewa, kusenzakala eKhezi, omama bekhitshwa ama-blouse, benqunulwa, behamba phambi kwabantwana, and this is not right. We just hope ukuthi abantu bazazihlonipha, babuye bahloniphe omakhelwane babo, bahloniphe lelizwe leli elalwelwa ngabalweli benkululeko, lalwela ngabantu bonke in this country, ukuthi kube lokuthula. Siyakucela ukuthula, sicela abantu bakhampeyine ngokuthula, sicela ukuthi abantu basebenze ngokuthula, so that lokho esakulwelayo wonke umuntu abe lesizathu sokuthi hayi, salwa impi, nanku sakulwelayo, kulokuthi abantu bebelokhu bechayana, besenza nganthiwa ngamadonki, besenza nganthiwa izinja, besenza nganthiwa ngabantu abazinyamazana. Inyamazana zize zibe ngcono lazo ngoba ziyahloniphana. Kwesinye isikhathi inkomo ziyahlabana, kodwa ubone sezikhothana futhi. So sikhangelele ukuthi abantu sihloniphaneni nxa kuyiwa ku-election lapho. Ubona lo mthetho leyo ebopha abantu abenza into zobudlwangudlwangu ngesikhathi sama-election iqinile yini? Kungani abantu lokhu besenza kokuphela minyaka yonke nxa kulama-elections? Look, theoretically imithetho ikhona engenqabela ukuthi abantu bengenzi ukudlwangudlwangu, but then imithetho le i-applywa selectively, ukuthi wena ukuliphi uhlangothi kwezombusazwe. Kwesinye isikhathi bese kubona ukuthi abantu sebeluza-ke i-trust on the government, because nxa ufica ukuthi umuntu wonile in a certain area, akabotshwa, uyayekelwa ekunyayela, engabanjwa ukuthi ayevalelwa. So lokhu kwenza ukuthi abantu bangabe besathemba wona amapholisa, njalo abantu bengasathemba the system yona le eyiyo esetshenziswayo kuleli lizwe. Kukanti-ke umthetho kawu-applywe ngokufanayo koMoyo, koNcube, koBhebhe, koMurushomana lakoMtorashanga.